Lo igama lakhe ngusisi Nomawethu, intombazane yalapha kuselizolo eMthingwevu, apha eCough No More kweli phondo leMpuma Kapa. UNomawethu umntu wakhe ngubhuti Mveliso. Uthandwa ukufa ngubhuti Mveliso, angabulala ubhuti Mveliso ngalo mntana. Sambuza ebhuti Mveliso yintoni yangaatrakhthayo phaa kuNomawethu, siyambona uba ngumntana omhle shem othobekileyo. Uthi ndithanda nje uncumo lwakhe laa mntana lowana. Uthiki Brahman, she has all the ntontoni in the right places. Ndivese kandibulale ke ngoku once emane ezihlukuhla, emane ndibonisa amaqhekeza akhe, le nto ayenzayo apha lo mntana. Akasoze umntu ongubhuti angahendeki tu. Uyambona uba lo mntana lona abantu abangoosisi abaninzi uyabogqitha. Unelizwi elincinci umntu omawethu, yena akafani nabantwana abangamantombazana fike bebhesa. Mna abantu abangoosisi nabangamatsheri I don't know why they feel intimidated ndim, because nathi nje we are all women. I believe that as women we're supposed to be like to empower each other, girl power, yay. Kutsho lo mntana. Nelizwi elincinci soze umvethetha, usoloko encumile ubhuti Mveliso, and uthi yena uziva ngathi unethamsanqa ngofumana ubhuti Mveliso, ngoba ubhuti Mveliso into ayenzayo uyamxhasa. Sithe sisahleli kwagqitha ubhuti Mbulelo ngendlela apho yindoda okanye ngumntu ongusisi lwana, utsho ngaphantsi, waphinda wazibamba kwayena, wazibona wothukile, watsho embombozela. Khange ayigqibe loo nto leyo, uveske wamphendula uSinomawethu wathi hayibo, yigeli ihleli nje lena, ayicace sana, uyayibona ndiyigeli nje. Ngoku uthe ngondithandabuza, ah kule ngondiqhele ke mna ke mandiqhekeza masibulele mna. Tshi unani na? Utsho ngonqini apha. Tshi, ucinga fana uba ungumntu uMasibulele. Wathi uMasibulele, hayi mani bendidlala mani Sinomawethu, hayibo ndiyakwazi Nomawethu, sikhule sonke. Wathi ungakule ngudlale kanjalo nodi, mna I've worked so hard to be this woman endinguye namhlanje. Tshi, ucinga fana zimnandi wena, ndisexesheni apha undiboni, kutsho lo mntana. Ndathi oh inoba yintombi nyhani shem lena. Ndathi sisesabona ibunzi kaloku Sinomawethu, ingathi wathi ungakulinge bhuti ondiqale, because ndisexesheni undivi. Ndathi hayi ndiyayiqonda Sinomawethu sisi. Wathi ke ngoku yintoni eveke ndibona undithandabuza uba ndingokule ngondiqhele mna, hayi hayi. Tshi, kodwa thina into esiyithethayo mhle uNomawethu one, and kwaye ubhuti Mveliso unethamsanqa olufumana lo mntana, kuzawufuneka amphathe kakuhle ngoba nadoda kuselizolo phaa eMthingwevu azamthatha lo mntana kuMveliso. Ndiye ndatsho ndathi Mveliso kuzawufuneka umgade, ndikuxelele, mhle laa mntana lowana. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, ndinguNotsibi Dyokhwe Siqwengi madoda, ndilapha kuselizolo eMthingwevu kwindawo yaseCough No More kweli phondo leMpuma Kapa.